Vamos Pepe Sánchez, vamos. Había sido destruida por el huracán Sandy. Pero bueno, gracias al esfuerzo de la Oficina del Conservador de la Ciudad y de la Dirección de Servicios Meteorológicos, pudimos ya restituir la tarja que identifica el lugar del trovador mayor de Pepe Sánchez, del padre del primer bolero cubano. Entonces, en la mañana de hoy, queremos invitar a Lino y a una de sus descendientes para que deberen la tarja, como lo hicimos aquel 19 de marzo del 2002, cuando se inauguraron por primera vez en el recorrido del Sendero de los Trovadores. Lino. La señorita es la anunciadora de uno de los programas más importantes de Santiago de Cuba, Revista Santiago, tengo la bondad. Señora Daniela, señorita Daniela Anaya, tenga la bondad. ¿Cómo no? Venga usted. Lino, usted conmigo. Dale, Lino. No, ¿cómo no? Con un familiar de Pepe Sánchez. ¿Cómo está? Están ahí, mira la verdad. Adela. Nieta de Pepe Sánchez. Ayúdala, Lala. Lino, ponte un poco. Mira, Lala por abajo. Ahí, ahí. Aquí está también José Julián Padilla Sánchez, nieto de Pepe Sánchez, que hizo mucho por enaltecer la obra de su abuelo. Dio conferencias aquí en los festivales de la Trova y en el mundo entero dio festivales José Julián Padilla Sánchez. También recordamos a José Julián Padilla Sánchez en este Día del Trovador. ¿Quién va a cantar ahora? Tristezas me dan tus penas, mujer, profundo. La suerte es adversa conmigo, no deja ensanchar mi pasión. Un beso me diste un día y lo guardo en mi fiel corazón. Conmigo no deja ensanchar mi pasión. Un beso me diste un día y lo guardo en mi fiel corazón. Este bolero fue compuesto por Pepe Sánchez en el año 1883, el primer bolero que se compuso en el mundo, creado aquí en Santiago de Cuba por Pepe Sánchez, a quien año tras año le dedicamos en su memoria el Festival de la Trova. Bueno, ahí está Martica ahora.